RNBA tuang first talk show khou meic gayna ta seng thuan riu e. Kumna asai tuang host rui, ai Singkhiu Gayliu Panmei rui swlou khang the. Kumna aniu tuang special guest rui aniu rui chakhwang swna bammei aniu tuang oja Reverend Timothy Phaomei, Namdulong Baptist Church Pastor khatni kaneimei rui Tribal University tuang Assistant Professor Doctor Suiamlung Dangmei. Kanei tei ni, oja nei tei ni hei tuang talk show khou seng thuan riu e. Kumna asai tuang latdyn rui church response to politics sai. Politics ti hei church rui tabui thiak khou mundeu bam bo, kumna mundeu bam bo samei hei asai ang guayna kaphian cham khou reymei lat than swna thanlou ni the. Politics samei hei tabui cho khatni politics hei phuamling khang gaengmei nai dai samei hei Doctor rui salou rey pa tho. Politics twna aniu ruina sei sa bammei tuang lat hei Greekmei tuang lat re, kaniw lat khou polis twna ni sa e. Sei English khou sa ta thu city state twna sa bammei tuang latkaeng tei. Sei hei kandih khou nation states namei ta world khou zauc ganv ganv khou politics twna sa bammei lat Greekmei tuang lat tei zauc e tei thu mpeyna khang tina baihmaihmei ni nai puni. Sei khou thu kalaihmei mpeyna ni guang the politics khou the. Kummei ki katuang origin khou thu Greekmei tuang lat khou polis twna sa e, city state. Sei city state sei tei thu Singapore kummei, namei tei Vatican City khou nai bammei city state nunc ta sa tuang e. Kummei ki politics hei sei thu mpeyna baina khatni latkaeng ta mpeyna enrich na sw guang the. Tau thu politics hei power khou mpeyna define swna guangmei ganv ni guang the. Kummei ki thu aniu origin ta thu polis, city state twna Greekmei tuang lat khou thayna e. Hei khou thu kandih tuang lungluan khou namei tei kandih tuang saswan hei takumna sinna lung ni cho twmei tuang lam khou tei Greekmei nunc tuang latkaeng swna polis twna khou tu rui lat pat tuang e. Aristotle twna sa bammeipu kata the father of political science twna ni sa e. Kamei ruina hyloumei tuang lairik khat nai, The Politics twna. Hei tuang lairik khou tei pai tei politics tuang lam khou mpeyna gayna hylou the. Kummei ki sei modern society khou thu politics hei bai baina ni aniu understand sw guang the. Tau hei thu politics sa kani ta power tuang concept khou namei ta power zam dimension khou kazauhna aniu mpeyna lai. Kumna politics ta bammei hei aniu origin zauc guang na baganv khou thu aniu ning bammei rui thu tina baihmaihmei ni nai. Kumna oja rui kakhanmei thu kumna ning bo salou ta tho. Meic guayna ta neihlamei ndauh e. Mi talk show lan palou bammei RNBA tuang program khang rui ni thuanc ku e. Kumna sei hei, heikumhmei kadau chamei laatowmei zaeng khou ruina ni neihlamei tei khou tina kumna ndauhloupui tuang the. Ai thu politics ta bammei tuang lat bam khou hei theory kahow thau kummei tuang gaymei tei kumna aniu tuang professor rui salou kan the. Aniu tina practical maihmei biak thangc e, zauc kei e tuang na tei thu, dih siluan hamh mak ge tuang na tei, takumna aniu lungc khou tu, lungc nimei tuang luan, kandih khou maansei na na tu lungc nimei tuang luan khou hei, mei khou hei kathay kariang ruina kasiamhloumei, mei tuang thiak riak ta tei, mei ta tei aniu ruina politics ta ni kumna thay bam the tau kha. Ramh khat sw parap tu tei tei, katitna swchuimaihmei tei ni, swkasimaihmei tei ni politics sana bam ria twmei tuang e, akai guay tuang lat tang sw ni kumna sa bam kum the. Ai ruina zauc pei kang khou tho. Kumna kaling sa pei kang khou, mi hei aniu church khang kage nai dai twmei tuang lat bam na ni, heikumna than kan e, kum than de ni. Heikum kan e, mei tei church khang ramh mak khaimei ha, kandihmei kapwm mak khang kage nai twna the. Akumhna lungc ni cho twmei tuang riak ta, mei tei politics nsei thay the, mei ru khou. Nsei hei aniu tuang professor sa khang kumna ngam sinmei khou ta, mei khou tei gayna tii khou ta bi zaeng khou kariak tei ganlou dat ru twna, kumna ngam piak thangc hei, heikumna kazum khang, kumna thowkumhmei ganv khat ta, aniu control sw khang sam kaba tu sinzil lana lungc nuh nimei tuang biak khou tei kumna gut ti khou ruina church khang hei meic kumhmei thiak tei guang tei thu mpeyna kabu the. Mei khou tei nganglou tei tho, kadat dik the. Kum makna, kalung lung tuang, takumna lung ni cho, takumna tigay thau khou tho twmei tuang lwan khou tei sa guang e tuang na tei tho, politics twmei hei mi church khang tai ngai mak e puat the twmei ni, mei khou tin salou ni the, thuanku the. Kum thei, mathang question khou than da zau khou. Aniu lungning rui, ram thei, third eye rui, politics ti hei tabui thiak khou zau bam tu cho, sam hei, za rui kum salou da rai pu tho. Sei politics hei aniu ruina katuang katuang perception samei thu kamei kamei ruina zauhmei thiak bai. Sei hei political party nunc bam kan do, namei tei candidates nunc bam kan do. Aniu as a citizen swna, aniu kandih khou lungc bammei akhat, citizen akhat swna, aniu ruina takumhmei thiak politics khou zauc khou tawmei ganv khou, taw aniu ruina, aniu tei anchor na sa kan the. Third eye tw bammei ta. Third eye hei tabui cho bi ganv khou, sei hei aniu politics zaucmei ganv khou, party tuang biak tini zauc e, khatni candidate akhat, katuang personality ni hei tini zauc e. Hei na ramhna sei hei, aniu gay thu propaganda khou ni zauc e. Kummei tiki sei hei citizen akhat sw ta tho, heikumhmei kumna zauc mak khang, aniu tuang inner eye twna sa nuh e, third eye sa bammei hei. Aniu tuang reason, aniu tuang rationality hei aniu sinsw raki, neutral swmei tuang biak thangc tei aniu zauc e ta tho, aniu thay puni. Sei hei aniu tuang local context kumna zauc mak khang, politics hei sei hei global level khou ni zauc kage nai, national level khou ni kage nai, local khou ni kage nai. Universalism akhatni particularism hei connect sw nina de. Aniu kumna local tuang thu bai de twna aniu ni tan nuh mak ge. Kumna zaeng khou ruina tabui tabui tuang sei hei propaganda namei tei bai baihmei tuang political campaign namei tei electoral politics khou gayna focus sw ganv khou, aniu hei the inner eye samei tuang mak ta tho, aniu tuang independent judgment akhatni aniu tuang rationality, aniu tuang reason sinswna aniu zauhmei ge ta tho, aniu khou ni mpeyna thei thang guang nimei luan khou ti hei mpeyna khang aniu khang maan puni e. Kumna politics hei mpeyna aniu kakhan chui khang nai, kalam khou thu sei law tuang kariak latdanv khou sa tini, asei legal swmei tei athuan illegal sw bam nuh de. Kumna zaeng khou ruina aniu hei masei ruina sarapmei ta lwm rap rap mak khang, aniu khou ni aniu rana ni kakhat lana observe sw ruina pat bammei social khou namei tei political khou tabui pat bam bo, kandih khou tabui pat bam bo, khatni national level khou tabui pat bam bo. Kalam khou thu sei hei aniu global level khatni local ha connect sw nina de, meic guayna kum tat bam tuang de. Kumna zaeng khou ruina heikumhmei tuang runri khou tini zauc e tei tho, aniu hei third eye twna sa bammei tuang perspective khou ta aniu zauc ganv khou meic changmei kha hei ni raw puni e. Kumna zaeng khou mei hei mpeyna kage nai e twna ai thu kum laalou e. Za biak thangc rui kakhat ni salou ta zau tho. Abiak thangc rui thu mei hei aniu politics e sei hei zauc bammei samei thu party tuang Congress, BJP, NPA, heikumhmei tuang party tuang azuh ni nai bammei guayna ni heikumna ni nai bam khou tu thu, kummei sw ki thu third eye bammei aniu lung tuang bumaengh tuang sa khou ni, meic lungning tuang mik tw ruina heikumna zauc bi kan khou hei, mei khou kabi swmei ta kai phaeng how o twbi tuang la bam e. Kabi swmei ta twbi sw tu thei kasiamh thau khang, akai tuang society hamei tei charuang tei ha, charuang tei hei gay khang ruina kasiamh thau khang twmei tuang kalingmei kariak akhat tu nai puni. Hei sw tei kasiamh thau puni the, hei sw tei kabiu puni the, twmei tuang riak na thu naina, heikumna tat nimei tuang riak tei tat, khou tw ruina tat lak nimei tei tat mak, mi sw tei tu gay puni twmei tei, heimei tei tei sw mak, kumna ki, mi sw tei si puni the twmei tei sw, kummei tiki thu karana katuang charai khang thu mpeyna sendui tuang khat tuang gaengmei ni nai bam tei twbi zaeng rui tanbiangna tarap tu kanmei khou tw ruina, heikumna akai khou kabu kacheimei katuak katitmei tamra kaimei azuh kai bam tei re. Tiki thu third eye ruina zauc bi kan khou thu hei ti hamh mak ge. Kabi swmei, mei swrap ganv khou kasiamh thau puni the. Sam sa ba khou nzianmei twmei khou hei phay ding ding la twna, mei khat khat ta kasiamh thau khang twmei the. leader daihmei pu ruina, MLA ruina, mantri kahak ruina, mei ruina kalung khou kata lwmna kasiamhloumei zaeng khou ruina, kalungning khou public mei guay tei nzian chang lana, public mei ta khou kapuang thau khang twmei tuang biak khou tei, mei khou tei ding tip tipna ding o, mei khou tei how tip tipna how o, mei thei tarayna taanv ni taanv o tuang ni che. Mei hei kumna aniu third eye rui zauc namei thu, mei hei thu ai thu la e. Mei tei kummei sw mak khana mei khang tw rui kadat dik, mei khou tw rui kadat dik tw ti khou ruina, asei hei ramh katana simei twmei sei sou runa bam tuang the. Hei lang hei ai kum salou ni e, mei tuang luan khou. Mathangc tuang question khou zauc ta zauc khou kum the. Aniu kandihmei nunc rui charuangc kariak latdanv theilayna kandih pi khang tabui thiak khou kapah bam bo khatni democratic principle tuang chaengluan khou takei bam dai samei hei pastor rui kum salou ta rey pu tho. Aniu democracy twna sa bammei latkaeng hei, aniu public ruina samei thu aniu micham praja guay ruina kandih sinmei akhatni chaengzay pou ta ni kapa. Kumna kandihmei guay ruina phaeng pui kang khou gay e twmei, mei luan khou tat e tuang nai tei chuzaeng lung puni twmei howmei tuang luan khou tei mei tei tat khang twna kasiamhloumei tuang, mei tuang dih sin luan ta tei, mei ta tei akai democracy twna sa bam e. Government of the people, by the people and for the people tw bammei kaba ta hei ti dina. Public ruina, public khang, public ta kasiamh thau khang, charuangc di kasiamh thau khang ruina kasiamhloumei tuang riak the. Heikumna mei ru khou tei, public ru khou tei, ganv khatna sina daina, dai tap tapna, kakam binna sin nuh mak ge. Public ruina daic liangmei de twmei tuang luan khou tei kasiamhloupui tuang the. Mei hei aniu phuamling biak tu khang ni samei thu, Christian church biak khang ni kahakmei tuang. Heikumna Ravguangc lat rui re ta zauc pui kang khou tei mi hei kagakpui tuang makna tat cham nuhpui tuang ni. Heikummei tuang kahakmei tuang riak e twna kum how e. Heikumna mei kahak hei Christianmei nac nunc guay ruina tat chuina tatlou tu ti thu, gay ni tuang. Kamei cho tiki thu, mei tuang democratic principle khou hei, mei khou kariak khou tei, mei ti hamh makna, katun khat khou ruina, heikumna, chap chana, akai, twmei sa dictatorial system khou tei bam, dictatorial sa bu thu, tina kazanc tat maimei, kangam sin maimei ruina, kamei rui kaupat kaupatmei ta, sindui tiimei puni thay mak khe, heikhou tw ruina, baihbaihmei tuang thiak, azuh hei kasiamh lana, kamei rui sa samei tei tat nini de twmei biak khou tei, democracy khou tu, kariak khou tu khou tei bam, kalung tu, tat pat pui kang khou tu ma guang tang makmei thiak khou tei, karana ning raeng khou tei, katuang influence khou na tei kumna zay. Tu tipui zaeng khou rui ni, heimei zaeng khou ruina, aniu hei, mei tuang principle khou tei, aniu sei hei, aniu ramkan khou sa ru khou. Ani India kapwm mak khang swna ni sa twna, suai plak khe ta ning de. Mei zauc pui kang khou hei, theidau thu, internet khou, heikhou tw ruina, akai information zuk ta tina how ngam de. Mei khou hei, kariak thu kau bam tuang, democracy, democracy kau bam tuang. Kum sa thu, gaymei thu autocracy, hamei tei, dictatorial, heikumna tabui tabui ni, ama publicmei ta, kakamna publicmei ta, zayna kumna tatmei ruina, gayna kumna how the. Heikumna, samna sa ba khou, aniu hei, democratic principle khou ta, asei hei, aniu dih sinmei maansei nunc, leader nunc ti hei, kapa mak ge na. Kapa mak ge, kariak thu, tat kum, kummei chu ki thu, kaling tiang tu, sw pui kang khou thu, hei hei, kamei kamei rui ningmei tuang thiak khou, kamei kahak, katuang party ta ku khang na ruina karamh pui zaeng khou ruina, maansei ta sw kasi khang khat sina ping mak ge na. Hei the. Meic gayna rui za nai kaphianna bam khou hei, gaymei latkaeng azuh kinglouna latawna bam khou nge lwm gay e. Kumna aniu mata khat tei hei break nailou khou. Meic gayna ta riulou da re. Aniu kandihmei nunc rui charuangc kariak latdanv theilayna kandihpi khang tabui thiak khou kapah bam bo khatni democratic principle tuang chaengluan khou takei bam dai samei hei oja rui kakhatmei ta kumna kahawlou dat tho, sa kahawlou dat tho. Aniu tuang pastor na ni sa kei kan the. Aniu democratic society khou akumna citizen akhat swna aniu ruina guang kapahmei khatni leader kapahmei, namei ta aniu sei, aniu tuang political stance tabui cho twmei ganv khou, ai ruina katina kum abiak thang ni tina salou ni e. Sei hei aniu kum zauc guang e tei thu, aniu democratic principles khou thu tana thu bam de. Ni sa bam tina ni kai plak e. Mei ki sei hei aniu zaucsuina zauc guang e tei thu, sei hei candidates namei tei leader kumna kapah bo tabui ganv khou, sei hei aniu ideological politics khou ni base sw hak ramh mak ge. Kum rui ki aniu hei sei hei practical swmei tuang politics khou baihna tat re. Kakhang kakhang gaeng khang, kakhang khang kana khang, akhatni ngam sinsinmei khou tei aniu hei kum lay zuan tat nimei tuang hei how how pat re. Rey khou thu kandih daih daih thangc thu kaganv kasek thu kaniw khou ni guang kan e. Ideological politics khou mpeyna base swna election khou namei ta kaniw tuang political party tuang manifesto khou propaganda swna ni mpeyna sinswna, sinswmei ganv ni aniu kandih khou how e. Ideology hei mpeyna khang kauna kasiamhna ideological khou base swna politics hei guang e. Kummei ki sei taw taw contemporary khou zauc guang e tei thu, ideological politics khou hei mpeyna base sw guang mak khe. Sei hei party, any party bam kan do, aniu public ruina namei tei citizen akhat ruina akumhmei tuang thiak khou zauc bo bi ganv khou, aniu hei practical politics khou mpeyna sei involve sw the. Kakhang kakhang gaeng khang namei tei kakhang khang kana khang kummei tuang line khou tei aniu phu the. Kum zaeng khou ruina sei hei aniu rana aniu kakhan suina khan na khang nai e. Aniu ta kumhmei tuang principle khou aniu tat bam bo as a citizen. Democratic system khou aniu ta kumhmei tuang thiak khou aniu involve sw bam bo. Aniu chumhmei khou tat bam dai. Namei tei aniu muscle power namei tei syan dui sinmei khou ta aniu democratic principle akhat ni aniu ruina aniu tuang principle akhat ta bypass na tat bam ti cho twmei hei aniu thalou khang nai e. Kumna ai ruina ningmei, ai ruina kakhanhmei tuang khan e, sei hei kra sa kakumna practical politics khou ta aniu mpeyna sei hei meic guayna mpeyna involve swna bam e twna kum salou ni e. Thank you the. Kumna mei thei mathangc tuang question khou zauc kai de zauc khou, phuamling nunc rui election tuang lam khou mundeu bam dai khatni tabui thiak khou mundeu bam tu cho samei hei, kumna pastor rui sa kahawlou da rey tho. Hei tuang lat bammei the. Daw ni daw zi liang twmei tuang lat bam themei ha. Sansimei ariuna bam tuang the ta tu kumna sa ni e. Phuamling ruina nsei tuang electoral politics khou hei, mei khou hei, kalingmei, aniu kandih India kapwm tuang riak swna democracy ta bammei, public mei guay tuang government twna sa bammei, public mei khang kasiamhmei tuang lat bam khou kabi swrana sw bammei twn hei, mei guay phuamling, samei tu Christian phuamling rui, mei ruina saengzayna kariak tei twnna tatnamei tuang thau ding e. Kummei chu tiki thu sansina, hei hei katitna tw sa ni cho, corrupt swmeimei, samei thu pat pat gut gutmeimei, tina khaidaimeimei sa khou Ruanglei khou sa ta, heikumhmei tuang political tuang principle hei ruina akai ta zaylinna, church ta zaylinna bam the. Ta aniu kaphian kai kamei tuang lat bam khou sa tow kamei kahak tei the. Muscle power, money power, syandui sinmei tuang ngam, hei khou tw ruina katuang kamei, kazau gaymei tuang ngam, heimei tuang ngam tuang pumtan sinmei nunc guay ruina, kumna zay zaymei khou tei, heikumna phuamlingmei ni kumna lay zuan ta rap tuang. Phuamlingmei ruina taanv nu khang kahawmei thu, hei hei, kachung khou tei pat ding na, nchumhmei Ravguangc tuang lat rui hei the. Heikumna Ravguangc tuang lat thei ta layna, aniu tuang politics, aniu kandih ni tat khang ta kasiamhlou pi tuang de. Mi kasiamhlou pi tuang de, Ravguangc tuang lat ta kat sw mak ge, democracy tuang principle hei ro. Kat sw pi tuang ai tu how mak ge. Kumna kat sw mak pu zaeng khou ruina mi democracy tuang, mi tuang riak ti tho, tat chuina, phwamling ruina, mi ti hei kapuang chuina kapuang, chaengzay chwn chaengzay bam ni mi tuang thau e ta kumna sa ni e. Kummei tiki thu, mei tuang phey luan ta akai guay tat chuina tat bam makmei hei ni, mi hei sansimei akhat tei kumna sa ni e. Kumna mi khou hei pumtan naina pat ngam mak bammei kaba khou nina kalam kasa nai the. Ravchap tat makpui tuang zaeng rui rana ni aniu nkham khang thu kungmei pung e ta ning e. Kum sw ki thu lungcsimei hei kai tu hak tina the aniu guay ha. Kum rap pui kan khou thu, sei hei, ganv khat ruina nang khang ai kummei taanv tii puni thu, nang khang ai kummei tuang project khat tii puni thu, kummei tu nang kai lungc nuh puni the twmei tuang. Akai rana lungc lana, kumna source of income mei stable swmei, kabi sw nai tan tan bammei tuang perennial resource makmei kaikhunc rana tu timei thu, mei kummei kiu tii puni the twna, MLA ganv khat tuang worker akhat ti hei MLA ruina promise swlou rap, guang tang ni guang tang mak ni thaymei tiki thu, heimei tei promise swlou rap twmei ganv khou thu, hei khou tei ding tiki tw rap. Kummei tuang rana hei khou guang tang khou tuang nai tei thu, mi ata kapuang kulou khang karam thu, kummei tuang nai ta nang khang thu kumna forever living akhat thu kandih khou bam san thu swlou pun the tw rap. Thow ruina ryanra ryanruna mbaanv ra lungc ni mak ge. Taanv dui makna namnei tumei thu kahaw mak ge. Hei zaeng khou ruina, ku nimei maansei khou tir ho, tw rap kan khou, by hook or by crook twmei zat tei ni, hei tuang biak khou tei ni kasa gut tina the. Tabui bam sina tabui biak khou tei tina gut ti khou ruina, mei khou hei akai ruina sa ngam makpui tuang akhat nai the. Lungcsi lang twmei zaeng khou rui kan the, mei hei aniu, mei tuang principle ti hei church rui kapuang ngam mak bammei hei, church ruina thu, mei thu, hei hei aniu rana rui ni kasiamh ku ngam mak khe. Kumna church ruina asei hei democratic tuang principle khou tat makmei tuang nthukmei khak thu, church kapum mak khang hei, mei twna titna kahawmei asa naimei, tabui cho tei sindui hei, income mei church ni mak pa zaeng khou ruina, thowkumhmei church ruina thu ravkai swlou tu khang kahaw the, thowkumhmei church ruina thu office building swlou khang kahaw the, thowkumhmei church thu gari nganvna lulou tu khang samna sa pa kang khou kahaw the. Kumna hei mei nganvna ti nganvna calculate sw ra twna, ai swlou bun the ta twmei maansei ta thu, hei kumna sindui la rey tu ni katang thu ruina kumna sw tuang ni promise swloumei tei lwmna ni hei khou pagut pa zaeng khou ruina, kariak ta tei zauh mak khe na si. Kariak tei kumna tat chuina tat bam mak khe kum twna, mei khou hei mpeyna taw tawna hei, aniu ruina solution mei the, absolute mei solution the twna hei kumna aniu mbaanv tuang lulung biak tu ta tii khang kung the. Tabui bam sina ringhpouc kamei ruina kahawmei khou tei ai thei ni ring ni, ringhpouc kamei rui kahawmei khou tei ai tat ni de aram church tu twna kachak pat mak san thu ni, hei kumna kanuai kanak bam nimei tuang lun di how the. Thank you. Kumna, oja bek than rui kakhat ni ni kum talou da pa tha. Sei hei phuamlingmei namei tei aniu phuamling khou bammei members nunc ruina politics hei kumna aniu response sw bo twna kum zauc guangmei ganv khou, phuamling khat swna as an institution church akhat swna thu aniu officially swna thu gayna ni, response swmei tei ni how thu how thuy mak ge kummei tiki, aniu ruina kum how thu how e. Phuamling akhat khou bammei tuang pastors nunc ta election ganv guang ta kaniw ta mpeyna rav kalumlou khang kaniw kai thangc guangna blessing tiilou o twmei hei mpeyna aniu how pat re. Khoutei aniu ni kum kakhan nuh e. Pastor khatna tat bammei tei katuang individual charai tuang khou swna tat tuang de twna ninglouna kum laalou nuh e. Church akhat phuamling khat represent swna tat tuang ram mak ge. Thowkumhmei ruina ni khan bam nuh e. Pastor khat swna tat bam nuh mak ge twna ni kakhan bammei ni nuh e. Kummei tiki thu aniu ruina huayneyloumei, huayney khaloumei thu Christianmei khat swmei tuang pastor tuang na ram mana aniu as a Christian aniu tuang thau ni kan de, huayneylou tina thu kai ram mak ge twna ning e. Kumna aniu ruina Nagaland kummei state khou zauc e tei thu, tau churches nunc tuang phuam nai ge, Nagaland Baptist Church Association kummei. Kaniw hei ta kamei election ganv khou tei ni, kaniw kum election ganv khou free and fair election swlou o, namei tei kaganv chana guangna vote phailou o kummei tuang guideline kase thu kaniw ni kum press statement sw ni kum pat bam de. Hei tei chumhmei latmei tei thu aniu gi bam khang ram mak ge tiki kage naimei tei thu kaniw ni kum response na thu taanv bammei. Asei aniu phuamling ruina kan taanv nimei hei kase thu nai de twna ai thu kum ning e. As a Christian swna aniu leader nunc khang huayneyloumei, leader gaymei tiilou o twna huayneyloumei tei thu aniu ni kum huayneyna bam de, sei churches nunc ni, hei tei ni gaypui tuang taanv e twna ning e. Kumna aniu as a Christians aniu response tii nimei thu win or loss, ngam puni, ngam mak puni, aniu Khrista khou dingloumei tuang, aniu lungc tuang latryan ta thu Christian tuang principle, in tune with democratic principles khou ta thu aniu kalaimei ta thu gay pung e twna atuang observation khou thu ai kum ninglou e. Aniu Christianmei tuang ni kum aniu rey khou early Christian nunc zauc guang puni aniu how e, Rome khou pak kamei tei, tui pak kamei tei. Aniu chumhmei thu sa nina de Christianmei nunc ha. Against swna violence sw khou tuang thu ram mak ge kummei tiki injustice kummei, nungmei taanv ta thu aniu hei thu lan de twna samei thu aniu as a Christian in tuang thau de, church as an institution tw ni sa tini kai hak pla ge twna ning e, lanmei tun ta thu lanmei de. Kummei tiki aniu ruina hei paeng thang pat lana violence sinswna namei tei namphu sasuan khou ngam khang twmei ta thu, hei ta thu aniu Christian tuang principle thu ram mak ge twna atuang opinion thu ai kum ninglou e. Kumna thuanc ku the. Kum thei, kai the mathang, question mathang zauc kai tei zauc khwan ning e. Question mathang khou ruina election khou katuakmei patna bammei bangbi hei tabui khou rui cho samei hei, za zay theng rui salou ta rey pu tho. Sei hei aniu kandih khou ti hei election ganv hei guang the, mpeyna ana si the. Thow kummei khang thu kaganv hei rau hak the twna ni makhanna ni bam gay the. Election guang e tu the aniu tuang kandih kanu ramh mana kabam baih baih thang ni agay agimei tuang, adap khiammei tuang violence hei kum pat rap rap e. Mei hei aniu kandih rana ni ramh mak ge, kum pat bam de. Mei hei kum zauc guangmei ganv khou thow kummei nunc thu kum sa bam nuh e. Aniu public tana ni kham bam khang mak ge twna ni sa nuh e. Aniu kummei tuang ganv khou ti hei law, kariak latdanv kummei sinmei nunc ruina ni tina zaucsin chuimei na zauclou ta thu gay pung e twna khat bammei ni nai sei hei. Kummei tiki thu kummei na ta ruina ni aniu base nuh mak ge. Law khatni aniu citizen akhat swna aniu kariuna gay khang tei ta ni tuang de. Sei hei election guang e ti thu kum violence pat rap pat rapna bam e. Kalam hei kum kase ni kum nai bam nuh e. Thow kummei bam khou thu rey khou tuang agay giloumei tuang ramei ta lung puamclouna bammei tuang kummei kailuangc khou tei groupism pat bi ganv khou ti hei kum agay khang thu khouna de. Kumna alam ninglou swna thu groupism samei namei tei extreme polarization kummei guang tei thu violence hei pat khang hei mpeyna kauh e. Kumna aniu hei as a citizen swna, electoral voters akhat swna mpeyna extreme sw makmei gay pung e twna ning e. Groups ni ta bam di khou tiki aniu extreme groupism khou ta gut mak khang. Mei tiki thu as a citizen aniu responsible thu nai de. Aniu politics involve sw nina de. Aniu dih luan khou thei thang guang nimei khang kaphiang kazatna thu kum involve sw di khou tiki thu extreme sw lana aniu group kazauh khang namei tei Christian tuang principle paeng thang pat lana aniu taanv swmei. Sei Christianmei na makmei nunc khang ni salou khou as a citizen of India swna constitution bang khou law rui nuhloumei lungc khou tei aniu khou tana taanv nina de. Hei paeng pat kani ta thu violence hei kum pat khang hei khouna de. Sei nam nam khou hei pat bam gaymei hei aniu extreme mpeyna sw mak khang aniu sw tu election khou tu involve sw di khou tiki groupism khou ta mpeyna extreme sw mak khang aniu tuang stand hei ni mpeyna extreme swna la mak khang kummei tiki thu aniu law ruina nuhmei lungc khou ta guidelines khou ta aniu tachuina tat ri ta thu violence hei ni raw kei pung e twna kum ai ninglou e. Thuanc ku the. Tei, pastor rui kakhatmei ningmei ni guay nang kin kazau khou. Hei khou hei samna na ni sa nuh e. Sangna ni sa nuh e mi twna. Samna na sa ra yau ro khou. Mi hei tabui zaeng khou rui na election ganv khou violence bara rap. Violence tu kan tuang nai tei. Hei kai hei, santan balana nuai khiamna, dap khiamna, kum zei miu zei hang kaimei ni kazauh the khou. Tabui khou rui mei pat tuang cho twna. Sa e tuang na tei thu. Atuang candidate hei, ku makna nuh mak ge, twmei zaeng khou rui de. Hei tei samna sa tei ni. Ganv khat ni atuang candidate hei, atuang MLA hei ku mak nuh mak ge, twmei zaeng khou rui na. Hei, khat ni, khat ni, mei khou ta kapuang khiam thau ro. Twmei zaeng khou ta katit na sina lat tei sa sw mei lou e tuang nai tei, ta thau rap pa tuang ni. Baanv pat thau rap tuang. Hei mei tei kumna how the. Hei rui na, kabi khwang e twna ai tu kumna ning e. Kumna kaneimei dat rui na tabui zaeng khou rui na, atuang candidate hei ku makna, ta nuh ni cho twmei tuang luan hei. Candidate tei ni na, hei kumna, ku bang tei ta lwm gay lana, sindui ni kasing kei hak na phay keylou rap. Tabui ganv khou hei. Mei kummei ganv khou hei, ku lak nimei tuang luan ni katina how rap. Kabiak thangc kazaeng si kei nimei tuang luan ta how rap. Tei thu, sw chuimei bammei maansei tei tei chau khan gam thu rap. Hei mei ni aniu tuang panty khou how e. Sei tei practical sw ma zauc kang khou. Ngu rap pa kang khou tu tu khou tei. Hei kumna tit for tat twmei tei kahow rap. Nang sw tu tu ai ni sw puni. Twmei khou ta. Kumna ra latzan ta tei ning na mak khou twn thu. Ngam ngammei di thi. Nang mei ni gay ni, amei ni gay cho twmei khou tei kumna sw thau rap thu, tabui, democratic principle khou tei nai dat mak khe. Anuai khiam lu khou. Mei khou tu rui ding di cho, booth capturing. Ta bammei ha. Ma, mei karam, hei hei, mpatlou ring, ringna ta mo, chap chana sil dianglou khang, ta bammei ganv khou ta. Mbalaumei sa rui na pak phut, ta khou rui na, hei e, muk han phungc guang na ni, booth tuang lungc khou ta. Pat kailoumei ta ballot paper guay ta tei kum tina spoil ti sw dut, ta rui na kumna ku da rap. Twmei tuang step, mei tei how rap ganv tu kading khou ta tap khiam thau rap. Twmei tuang e ni. Panty khou kum phang howloumei tuang ni. Hei nai tuang the. Kumna amei hei, ku mak nuh mak ge. Twmei tuang lungning tei nai kumna so. Aniu Christian tuang luan khou, church tuang response to electoral politics khou sa e tuang nai tei tu, mi hei thu hamh mak khe tuang e. Tau aniu tuang professor sa kumna lanmei tu tu lan e tu sa nin de tuang e. Violence sw khou, tamei sinna dup khiam na kap khiam khou tuang thu hamh e. Kum sa ke thu, hei thu democratic principle hamh mak ge. Twmei tuang si si. Hei kum thena, ganv khat tuang ku nimei tuang luan, ganv khat tuang, Poubauhmei rui kapahmei, Ravguangc tuang kapahmei khat nai kani. Kapahmei khou rui na public rui na, hei kumna kapuang ku kamei tei ai ni neihlamei sw ni the. Twna, tau hei candidate tei ni ning. Hei khou tu rui na katuang group tei ni ning. Mei tuang ningmei tuang kiakna sina, mei gaymei khat tu e tuang na tei thu ni. Christian khou lui puni the. Tiki thu, mpeyna sansimei thu. Hei hei, election ganv guang e tuang na tei thu, tabui twn Christian cho tu sina, than ni pi tuang na the na ni. Kalam thu, sw bammei guay na. Christian tuang riak hamh makmei. Hei kumna ravchaptatmei pu khou thow cho, ravchaptatmei pui khou thow cho twmei hei. Ma, kakhi kathan thau dat khang sini. Ma, meic lungning khou ning pat tuang nai na ni. Meic zaeng si pi tuang twmei twn thu. Hei the, a rui salou nimei ni. A rui howmei. Responsible citizen khat swna, nam nam khou particular candidates ramhmei ta party khang declare swlouna bam tuang lam khou pastor rui kumna ning bo. Aniu seidaw kan hei, mpeyna mi hei, tana bam e, samei thu, nammei guay ta candidate rui ni guang rui na arammei thu khup khupna akhang tiilou tho, twna kumna kaniw ni campaign sw the. Hei kumna kailuangmei guay kaniw, o, hei khou di ti cho, twna kumna, ganv khat puna khang. Hei kumna khup khupna aramhmei, nang khang di thi de, twna. Kumna kau ndauh the. Hei kum bammei hei, zu, zu pi tuang. Kum sw ki thu mei kau ndauhloumei, kahak tei, chap chana, pat bo. Mei ta le twna, charapna pat bo twmei ni, pat makmei tuang nam ni mpeyna nai. Kalam kiu thu, mi tuang nam khou tei party khatna mei mak e. Party ganv khat ni guang, ganv khat ni guang. Hei hei political party hei mpeyna nam khou sa khou thu. Hei hei political party state lungc khou nai bammei party guayna tuang agent na nai dut tuang. Kumrapmei agent nunc tei meic kasa thu kumna suai makna nim rap di the. Meic khang na dinglou tu khou de, ta sa bammei tei, o, twna, meic gaymei tei ti khou thu, hei kumna nuhlouna, kumlouna, kalat sa mak pala de. Kalung tu thu taanv sw puni, tabui tabui tuang thiak tu taanv sw ra twna, meic guayna dinglou bam khwan sini, result pat pei kan khou tei, hei hei, 50% sina tat makmei ni, dinglou declare sw sina kummei tuang ni nai mak tu nui, hei nai, hei tuang khat the. Hei kum ra twna, hei mei kum sw bammei hei, hei hei, aniu Christian biak tu zauc guang pei kan khou ni, hei khou tu ruina, hei hei akai electoral politics biak thu, democracy biak thu zauc guang puni, mi hei chum ni chum mak cho twmei tu question akhat naina. Kum zauc guang e tuang na tei thu, mi hei tat bammei tuang democracy tuang politics khou sa pi ta the. Democratic electoral tuang policy khou sa e tuang na tei thu, hei hei kariak tu hamh mak e. Kalam kiu thu, adult franchise twna aniu nai e, mi hei secret ballot de. Mi hei countdown reyna bammei tuang lat bam sw nuh mak ge twmei hei kariak khou thu lou tuang the. Nkamna na, ai ruina ganv khat puina tuang panty tei kathay lana, mi mei ti hamhmei tei thu, aniu kandih kasiamh chuilou nimei maansei tu mei pung di the twmei tei, atuang third eye rui, atuang inner conviction sa pi ta the, alung ruina ning patmei akhatni thay patmei maansei khang tei, ai ruina vote phay puni the. Mei vote phaymei tei kakamna phay pi tuang de. Kakamna phay mak khang e tuang na tei tabui khang akai hei, electoral tuang machine ta, mei tei akai polling booth khou lou bam tu cho, mei machine ta. Hei kumna akai mei tei kamna na sw khang de, ai phay kaimei tei, anow ana ta sina tithay riu tu tuang de. Kumna anow ana ni akhou tithay nang e tu tuang de. Kum pi ganv khou tei, agay agimei pat mak khang e. Thay makna, mei, akai twmei sa sanzauhmei tuang style ta, sanzauhmei tuang danv sanmei tuang style ta, heimei kummei tuang thiak tei sw o tu tuang de si. Kummei tuang na mei tei chap chan ta kei tuang nai ding tei thu, o, kukumei ku ding the. Game palup pi ganv khou, ngam ngammei ta rui ngam tei tuang the. Election ni na game kazat khat de. Heikumna mei tuang biak khou tei tat khou twpui ganv khou hei, kakamna na sw makna, ntaw phauna khou kau pat bam ding e ti khou thu, heimei hei kariak tei kalai dat khang e di the si. Mei, akai secret ballot tw bammei ta, mei tei kalai o twna aniu thu sa ni the si. Secret ballot twmei sa dari thu, open declaration twna sa o twna aniu sa ni the. Heikumna akai, tabui tabui cho, booth capturing twmei tuang lat bam tei kumna, hei mei ganv khou thu nai plak khe. Count down rap, kading khou tei count sw rap, mei arammei ruina election luai the dui twna kum tiku nei si. Heimei tuang biak tuang sw e. Christianmei nac nunc swna thu, heimei tuang luan e thu ai thu titat ni mak ge. Kalam thu agaypui tuang chaeng daihmei the mei tei. Agaypui tuang chaeng daihmei the. Kalam khou thu, mei tei, meic gaymei rui tat kan sina, ganv sa ruina thu khou tei, mpeyna kalung ngiuna bam puni. Mi mei nunc guay tei kamei gay gang dat pui kang khou, maansei nunc guay tei kailuang khou tei kumna, suri patnimei tuang luan de, mei titat saeng ni mak ge twmei sa ni. Declaration tuang lam khou, oja rui kakhatmei ni, tingna zau khou. Sei hei, aniu kandih khou, aniu how e, social media mpeyna sei sinsw pui zaeng khou ruina, aniu spot khou ta tang ngam mak bam sin thu, aniu na kum how e, Facebook khou namei tei, WhatsApp khou namei tei, aniu kagei louningmei khou rui ni, mpeyna chuna ni, chu e, how ni howmei nai, social media khou ruina. Nam namei ta, baihbaihmei group khou, candidate akhat khang namei tei, any political party khat ta declare swmei tuang. Aniu tuang support hei, aniu declare sw the, aniu tii the, twmei tuang lam khou tei. Aniu taw pastor ni gayna salou kan the. Aniu electoral politics, aniu democracy khou thu secret ballot box sw tuang de. individual akhat ruina, voter akhat ruina thow khang vote kamei phaylou kum bo twmei tei tithay mak ge. Secret ballot box tei pat kei tuang de. Pastor rui sa kamei tei the. Aniu mei hei tabui zaeng sw tuang cho ki, aniu conflict pat mak khang, violence pat mak khang, mei tuang democratic principle hei ni aniu piuna bam tuang e. Kummei tiki sei declaration kummei sw bammei hei atuang opinion khou swna sa tu tho, nam ni bam kan tu tho, namei tei any civil society organisation ni bam kan tu tho, kummei tuang declaration hei sw makmei thu gay pung e twna ning e. Kalam khou thu, aniu phuam akhat sw ta tho, namei tei nam akhat sw ta tho, aniu tuang phuam tuang role akhatni responsibility akhatni function nai e. Hei tei politics le conflict sw mak khang aniu mei tu swmei ta thu gay ni tuang e. Kalam khou thu sei hei civil society organisation swna aniu khou phuam phuam tuang ni nai e. Kummei nunc ruina example sana sa ba ganv khou, declare sw gangmei ganv khou, aniu tu kum sina politics hei zauc puni bo ganv khou, kaniw tuang phuam tei declare sw kan the ta thu, ku tini ku ti mani, kaniw tuang phuam tuang colour tei nai kan the, kum ta tu masei zauczihmei ni nai puni the, kumna ki kaniw tuang goals and objectives tei ni takei khang kung puni the. Kalam thu politics hei thu power game de, kum zaeng khou nuhpui kam thu aniu neutral sw nina de, phuam akhat sw ta thu, nam sw ni aniu neutral sw nina de, aniu colour nai nuh mak ge. Nam akhat swna, phuam akhat swna, aniu tuang objectives, principles aniu stick sw nina de. Kumna ki phuam tuang, namei tei nam tuang, as a responsible citizen swna, karan karana tuang charai tuang ta phau ai thu, charai tuang phau e, kummei tuang declaration e, ai thu support sw ni mak ge. Kalam khou thu aniu kandih khou violence namei tei latlu gay bammei hei, kummei tuang sw sw khou ni khwang e twna kum laalou e. Kum nuhpui kam thu, aniu phuam khat sw ta thu, colour nai nuh mak ge, aniu neutral sw nina de, kumna aniu declare swmei ni gay pung e twna atuang personal view observation swna kum ai lou ni e. Ai the kum tei mathang question zau kazau khou, running mei rui politics khou tabui thiak khou kazauh nina cho samei hei, pastor rui kumna sa the. Running mei ni Christian rui cho? Nang than mei. Christian mei rui. Okay, okay. Running mei tu pulap khang sa te tini. Bailat pakhang kumna ning na di da. Ruina swloumei tu ni. Ai the. Mi hei thu, aniu thay gayna mi tuang luan khou meic guayna kabah thay nuh khang ata sa o tu thu, Christianmei phuamling ruina mi hei politics tuang kabah hei, hei akai dih sinluan tuang kabah hei, chamchuina, member guayna khou chamchuina chamloumei hei reyliangmei tuang pheykamv pung e tei ning e. Aniu politics bammei mei e, hei khou tei ruina politics le, hei khou tei ruina kai phuamling le kanei kakuk, aniu khat sina agay pat nuh mak ge. Agaymei phaan khang khat khat tang kha ni tuang de. Aniu Baptist tuang riakdin khou ni kumna nai e. Mi hei aniu hei church le politics kanei hei khat khat tang kha kharina ma lung ni ne, kasiamh thau ni ne tw tuang the. Hei kiu tukumna sw ni tha tw ganv khou, dih sinmei tw bammei khang hei, mei kung hei huayneylou tho, dih sinmei kaipouc nunc khang, guangc khang tw bammei se daw kan tu cho, guangc tw bammei aniu ruina kasiamhloumei, aniu ruina election kapa patloumei nunc tei aniu tuang regional akhatni country tuang mei khang tei aniu guangc di the tw kumna ni sa nuh the. Mei guangc twmei khou karana kaning raeng khou, heikumna public ta raymei tuang guangc hamh makmei, public ruina kasiamhloumei, heimei tuang guangc pui zaeng khou ruina, hei huayneylou tho twmei hei mei aniu khang, phuamlingmei khang, Christian phuamlingmei khang thu latdanv di the. Reymei Timothy kalang 2 tuang kathaek 1 khou rui 4 khou twmei than tian hylou tuang the. Mi hei huayneylou tho twna sa e. Guangc gaymei akhatni leader gaymei panuh khang ruina, mei huayneymei twmei hei mei Ravguangc tuang latdanv the. Kumna zaeng khou ruina phuamlingmei ruina ranna huayneylou khang kage nai the. Heikumna ntaw kan tuang luan khou nganvna, seiluanna sini aniu guang punimei tuang ruhna kanei tangmei Manipur State tuang assembly election kahak khang e. Huayney nimei tuang plan program mei sei hei ta keyna bam the, huayney ni huayney kahow kan the. Kumna hei All India Christian kapwm ruina Manipur state khang na mei khou katei gay, hei khou tei ruina, hei agay agimei pat gay, corruption ni gay e twna kandihmei rui ning e. Aniu khang suang sina corruption gay tap tapmei state ni nai mak rammei nai de. Kummei sw ki thu aniu ti kumna mi tuang mikzau zau e. Kumna mi tuang state khang na ruina 72 hours huayneylou puni the si. Hei hei guang punimei tuang November, mi tuang bu the, November 16 khou ruina 19. Hei lung kahak khou 72 hours hei chain swna, mi phuamlingmei guay ruina huayneylou puni the, phuamlingmei kiu whole India, churches in the whole of India. Mi khou huayney puni the, Manipur mei ni, Love Manipur tw bammei tuang biak khou ruina mei kumna huayney puni the. Hei kumna mei kahak hei, aniu Ravguangc ruina church ta taanc thu taroumei tuang khat the. Hei kumna mi hei kum taanc nuh the. Kum dat la twna, aniu ruina kadak kadak khou, kumna MLA bam nuh e, howna mantri bam nuh e, kummei tei tei. Ganv khat na ruina charai swna tatna, kasamei ta, mei tei ni nuh de, mei tei ti lwm si e tuang na tu ta phuamling tuang, kariumei tuang phuam akhat sw la twna, aniu ruallou nuh de. Ruallou rana, phuamling tuang, Ravguangc tuang lat khou kummei nai de twna. Hei hei, Rom kalang 13 tuang, kathaek 1 khou ruina 7 khou hyloumei tuang lat bam tei. Phuamlingmei guayna ruina, mi guangc swna kapahlou kummei guay khang huayneylou, kaniw ruina gaymei lat sa patmei guay, Ravguangc ta challenge sw makmei, Ravguangc tuang lat ta kak makmei tuang taanv duan guay, gay taanv guay khou tei thu, mei khou tei thu lat piu chuina piumei khou number one kei nimei phuamling rui sw rina the. Heikumna kaniw ta ni katiulou, kumna kaniw ruina ni phuamlingmei the, ryanra kaibi kan khou hei, tabui tuang thiak khou makalou nuh bo twmei ta. Mei tei legal swna, kai how tumei corruption tuang style makmei. Si hei ti kumna, akai parallel sw tu tat laki, kumna thu zaeng cham tu tat laki, church rui ni phuamlingmei, phuamling Christian tuang phuamling rui ni na, government ti hei huayneymei le kazauhna, katiuloumei le kazauhna kumna kha khang. Kumna, dih sinmei kaipouc ruina ni phuamling tei tabui biak khou kapuang ku chuina kapuangna, gayranmei tuang guangcdic kasiam nuh puni bo twmei kum sw tu khang hei. Mi hei taanv gay makmei aniu tuang thau e tw tuang e. Hei tuang thiak khou tei sw khang the, kumna huayney khaloumei ni the, heikumna kage nai e tuang na tei thu, akai, 1980s zaeng khou tei, heikumhmei tuang khat hei pat kamei tuang e, mi hei, phuamling ni daic thau pui kang khou, government tang kha de. Government ruina taanv tai ngam makna bammei tuang, kilometer 160 duai saengmei tuang, mei tuang, chaeng kasiam khang e. Phan mak khe twna demand ta tanna sw bam twmei ganv khou tei, Koreamei church guayna ruina, mei tuang chaeng ta kasiam khang donation tii ka de. Heikumna mei tuang thiak khou hei kariuna taanv taanv khang mi hei phuamlingmei guay tuang responsibility, Christianmei guay tuang responsibility e. Aniu ruina politics sa kan ni tei, MLA tu kan ni tei, hamei tuang nai tei government officer tu kan ni tuang nai tei, mikzau baihmei na zauna, kaniw tu phuammei tei tabui tuang biak ni. Heikumna church phuamling tuang leader nunc kasa ruina, heikumna ning maan mauloupui tuang nai tei thu, ning bam khou lak khe ta ning e, kadak dak khou thu aniu guay mei kumhmei tuang ni pat khang sw e, kumna nangniw kangmei tu, church mei guay khou guang nang e, twmei samei ni nai mak tuang hamhmei ani, anu nu kak na chulou de. Heikumna sa ruina, o, hei politics khou kazauhmei nunc guay kumna election khou, agents mei nunc guay, guang nang e, twna kumna, church mei leader nunc guay rui sa ta. Heikum e tuang na tei tu dui paeng, dui paeng ding khiam mana, kau khiammei tuang luan tei tu ni, mei tu Poubauhmei ruina kum riu twmei tuang the. Niw taanv taanv chammei de tuang e. Akhat ruina, gaychamv tei silana, meic gayna khou kau dauh tuang. Akhat ruina thu taanv ruina gaychamv tei, heikumna kandihmei khang apply swlou tuang. Ryanra rumei guay khang. Khatna de Ravguangc tuang siamruai swmei rana de, kariak tei tun tunna taro twmei tuang na de si. Kumna aniu tuang thau thu kadai swna, ncham chailoumei, public mei guay ta kabah thay khou tu khang. Kumna huayneylou tan tan huayneyloumei. Heikumna kage nai tuang nai tei, leader sw bammei nunc guay ta ta ni, tat lana katiuloumei. Heikumna taanv tei kage naimei ganv khou, kaniw khang ni aniu guay maansei e, tau kum ryanramei nai the, church mei nangniw maansei e chu kumna pat ro, khou social work ta khang ge nai e, mei bam ta nang kha khang ge nai ta sa puni, hei kumna aniu tat pi ta the. Zauc tiu, khat tuang, First World War khou tei, hei mei khou tei, pahina, hei, England kahak ti hei, mei ti hei, sw kabiu puni the, hei kumna, suai ngam puni the, nangniw khalou ge nai the, twna kumna, England mei, hei, George, King George Five ta, hei mei tw ruina kumna request sw guang the. Sw guang pui kang khou, Manipur state hei ruina, mi ganv ta Churachand Maharaj ruina, phungc bam khou ni guang swna, guang khin swna phungc bam tuang the. Kumna kang khou, maanseimei ching nei na ti o, nangniw puat phungc khalou khang, kummei tei, British mei ryanra hak puni the, twna. Puat phungc khalou khang Labour Corps taanv taanc kha khang na kaw pui kang khou tei, kum, kaniw pat ngam mak khe na. Pui zaeng khou tat ping ngam tuang. Kumna ganv khou hei, ai, kummei tei thu, church mei guay, nangniw guay thu ta kum cho sa pui kang khou, church mei response e, maanseimei ching nei ni, mei ching nei ti kachak pat re. Kum ti kachak patna, mei khou chingmei gaymei the kai. Hei kumna, mei khou tei, Oja Ruichumhou, ta bammeipu hei ruina, hei mei ruina, lead sw ruina, hei, England ni, tat tanglou e na sini. Kum rap ganv khou, rih tei gayna, ngamna, guang datmei zaeng khou ruina. Hei, government ruina ni nkhaloumei twmei khou sei, aniu MBC tuang compound na sei, nai bammei tei, rey khou tu, sei hei, DM College compound kapummei ta tiilou tuang de, mei, Christian mei nangniw la thu tuang. Hei kum tiilou tuang de. Tiki aniu ruina mei tei premium phu ngam mak pui zaeng khou sei government khou tii hatlou dat tina de. Hei kummei naina ni, lungc guangna kasiam thau tuang de. Taw ni mei tuang kahakmei tuang riak de ai la ni e. Mei tuang thiak ta aniu ni kumna taanv taanv cham e di thu. Hei aniu kandih si ntrap mak e gay puni de twmei. Hei kumna ni kum lou ni e thu. Oja bek theng khat ni king la ta se khou. Tau aniu tuang pastor na sa kei kamei ta min na salou kan the. Aniu Christian mei khat ruina politics hei takumna involve sw katauna mei tei Christian mei khat ruina politics ta kumna zauc bo twna samei tei pastor na min na sasuina ni salou kei kan the. Aniu ruina politics hei kum kakhan e, meic kasek thu politics sa kan e tei phuammei tanamei tuang game de. Aniu Christian mei thu kazauh lak nina de twna sa bammei ni nai bam nuh e, sei hei. Na sei ruina kum tat kariuna tat lana aniu Christian mei tuang, gaymei tuang Christian values khou ta aniu tatlouna, gayna kandih kasiamhna sw nina de twmei ni nai e. Kumna guang gaymei kahaw e tei thu Christian mei nunc ni involve sw nina e twmei ai ni kummei twn tei laalou e. Aniu ruina huayney ranv lana khatni Christian tuang gaymei tuang khou ta aniu ruina ni leader nunc ta aniu na katiulouna khatni aniu ni kaniw khang ta ni huayney khalouna gay nimei chaeng khou ta taduang nuhna taduanglou e tei thu aniu kandih hei ni gay pung e twna ning e. Sei hei, Christian akhatni politics hei aniu meic phuanmei lak khou sa tei separation of church and politics twna tu bammei tei aniu na khaklang patmei tuang lam khou tei ni aniu Western societies khou aniu how e. Nei keylou biak thu lungc bammei nunc ruina kumna kaniw ni hei tuang problem hei nai tuang mak ge, mak tu mak ge tw ni e. Hei tuang problem nai zaeng khou ruina church akhatni politics hei lat gayrap gayrap twbi zaeng khou ruina kaniw ruina separation of church and politics na ni kum khaklanglou e. Domain kanei tei khaklanglou e tiki tatin nuhmei tuang thu ram mak ge. Ta kariu nuhmei tuang chaeng ni nai de, mei tei kaniw na khaklang nuhmei kasak thu kum khaklanglou e. Hei tei kumna aniu ruina Bible khou zauc tini New Testament khou tini kum how e. Khrista ta meic nkhapu rui than than kamei tei Kaipouc Khrista le nkhapu rui than kan e. Guangc Caesar na thu di kha khamei tuang tax hei Caesar khang ti o twna sa e. Church na ni, phuamling na ni, Ravguangc khang 10 tithe, 10% tei ti o sa e. Thow lat piu khang cho, ramei ta thow khang ti khang cho twna thanmei ganv khou tei Khrista ruina sa kamei tei mpeyna gaymei lat salou kan e. Nang sin bammei tuang syan khou tei thow maengc nai, nai cho bi ganv khou tei Caesar maengc nai sa e. Kumta thu Caesar khang ti ti tho sa kan the. Kumna Caesar khang ti nimei dam ta thu kum ti ti do, Ravguangc khang ti nimei dam tei ti ti o twna samei tei, Ravi Zacharias twna taw thu mak kan the, Christian apologist akhat swna, mei 2020 khou tu khang e, mak kan the. Kamei ruina mei tuang context khou samei ganv khou kamei ruina aniu khang kakhan nuhmei tuang khat lat salou e kamei ruina. Khou sei mei Khrista ganv khou than bammeipu tei, kamei question than bammei tei, Khrista ruina question kathan da re ta, kagay chui puni sa e. Kum ta thu syan tuang matangc khou thu salou kan the. Thowmaengc nai bo, Caesar tuang maengc Caesar ti ti tho. Khrista ruina aniu ta than nuh e question hei. Nang thu thowmaengc nai bo, nang whose image nang khou nai bo twna than da thu, aniu tabui daw khou taw samei ta. Hei tuang hei mpeyna kakhan nuhmei tuang lat bam e. Kumna aniu hei Khrista tuang image phungmei nunc the, mei tei Khrista tuang lwnlung hei aniu khou nai ni nai twmei tei, hei tei kum kakhan e ai ruina thu. Kumna aniu hei politics hei, separation of church and politics khailou bam sini thu, aniu tat nuhmei tuang, as a Christian, aniu ruina tat nuhmei chaeng thu mpeyna nai de, politics khou ni aniu kasiamhlou nuhmei, nation khang namei tei, aniu tuang area khang, aniu tuang society khang, aniu as a Christian swna politics khou ruina gaymei tuang chaeng khou tei kasiam tulou nuhmei tuang, gay khang kasiam nuhmei tuang chaeng thu mpeyna nai de. Aniu ruina sei hei kummei ni thu kakhan mak khe. Politics tu power game timei thu aniu ruina samna khan the. Ngam ruina namphu sasuan khou tanc keymei zat ta, nuh mak sini nuh khang kum tanc keymei zat tei, Christianmei tuang principle rui nuh mak sini tanc keymei tuang, namei tei democratic principle ruina law rui nuh makmei paeng thangc de sini, aniu ngam sini ta kum namphu sasuan khou tanc key e. Kummei tuang politics tei rap makmei, kummei tiki law ni nuhloumei, reyangmei khou aniu Christian principle ruina nuhloumei tuang guideline tei in tune with democratic principles khou tat e ta thu, Christianmei khat swna tat tina tabui kai tip naina cho twna ai thu khan e. Tachuina tat lana, aniu kum kandih kasiamhmei tuang luan khou tei ni, aniu kum kasiamh nuh de. Kummei tiki aniu law paeng thei ta thu aniu taanv nuh mak ge. Aniu khaenglou nuhmei ni tu ni khaenglou nina de. Aniu ruina how e, early church rey khou, Rome khou, Paul apostle khatni Peter kaniw ganv khou tei aniu how e. Khoutei Rome khou thei Christian nunc ta rai e. Kumna Rome kaidai mei kauna ta aniu na history khou pa tuangmei ta, Christianmei tei khamlouna, Christianmei nunc tei Colosseum khou phailouna, kamang ruina tikayna, Romanmei khang sports swna kum lai kaniw ta rai riuna, Christianmei nunc hei kaniw rih thu daw khang mak ge, thow kummei kalum puammei thu zu nai bam kan e ning e. Kummei tiki thu, as a Christian swna law paeng thu aniu taanv nuh mak zaeng khou ruina, aniu khaenglou nuhmei tuang thu khaenglou the. Kumna guang tei, kum Nero guang, Nero phungc tana guang kathumh padeih phungc kai dam guang tei, Constantine guang da khou tei aniu how e, Rome hei Christian sw pat dammei tei. Kum ki Rome hei Christian tuang empire kandih tiguatlou dammei tei aniu how e. Kumna Ravguangc tuang latkaeng chumhmei khou tei aniu tari ta thu, aniu khou ryanra riumei guang bam puni, aniu khaenglou nuhmei tu khaenglou khang, aniu chumhmei tu sa pun de, hei thu chum de, lanmei lan, lanmei de tu sa pun de. Kummei ki thu, aniu Bible paeng thang, law paeng thang thu aniu taanv sw nuh mak ge, as a Christian swna thu ai kum laalou ni e. Pat bammei guay hei Ravguangc mei nang ningmei de, aniu ruina taanv bammei thu, lwmna taanv gutmei tei hei tei aniu thau pung the, chumhmei tei dingmei tei aniu thau the, twna tuang opinion swna ai kum laalou ni e, kum the. Pai the, oja nai ni mpeyna thangc ku e. Asei tuang talk show khou meic gayna khang gaeng nuhmei gaymei, piu gu ta thei gay nimei tuang latkaeng azuh salou kan the. Oja nai ni mpeyna thangc kumei tuang the. Kumna hei tuang talk show khou kinglouna bammei, zauclouna bam guay khou ni kariatlou ni e. Aniu chulou thaylou kamei guay khou tei aniu khang gaeng nuhmei gay nuh khou ta thu, ta gu khou twna kariatlou nimei tuang the. Zauclouna bammei, kinglouna bam guay ni thangc kumei tuang the. Kumna kaluai dana, oja nai kanei tuang opinion gaymei share lou khang ta daina thangc kumei tuang the. Kumna asei tuang talk show khou thu khou rui nganlou the, mathangc khou rui ariu ta ti khou.